والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Халкъ жагьиллъуда бугеб заманалъ ва гӀадамазда сорухъ кӀи хӀатӀилал, ункъ хӀатӀилал бацӀалги гӀемерлъараб заманалъ, Аллагьас цӀалараздасанги цӀехолеб гӀадат букӀула, нужеца гъоб аманат щвезабунищин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъасеб къуялъ бугеб проблема щиб? Гьеб проблема бу нилъеца лъаялда тӀаде кӀвар кьунгутӀи. Дамаскалда Сукъул ХӀамидият абун бакӀ бу, кӀудияб базар. Гьеб бакӀалда гӀадат букӀанила бакъанидалъизегӀан даран-базарги гьабун, кинаниги базаргаби маркӀачӀудаса хадуб русун тӀухьдулги жал улаанила гӀелмиял дарсазе, жодода лъазе букӀине бича-хиси кин гьабулеб, Аллагьасе гьабулеб гӀибадат кин гьабулеб, гьелда релълъараб цоги-цогидабги жодоца битӀун тӀубитӀизе. Гьелъ нилъеца гьабулеб дин жиб букӀине ккола лъан гьабулеб жо, лъавухъе гьабулеб жо дин кколаро. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда рехсулеб ккола ахирзаманиялъ фитнаби рукӀине жиндир умматалъулъ. Гьел фитнабасан чи жив цӀунаравлъун вукӀуларо гӀелмуялдалъун гурони. Тирмизияс хъвалеб ккола: «Ал-гӀилму биллагь», Аллагь лъаялъул гӀелмуйин абун. Загьирияб гӀелму букьарас цӀализе бегьула. Нилъеда лъала Норд-Ост доб заманиялъ, дол чагӀаз ккураб заманиялъ, Примаковас прямой эфиралда абуна: «Я лучше знаю Коран, чем он», абун, щай жив востоковед вукӀиялъ, чанго санабаз гӀараб улкабазда жинца посоллъиги цогидал ответственный хӀалтӀабиги жинца гьарурал. Гьелъ инсанасда лъазе ккола жив кӀиго гӀаламалдасан гӀуцӀун вукӀи, тӀасияб гӀалам, гъоркьияб гӀалам. Гьелъ инсан вуго рухӀалдалъунги, гьединанго гъоркьияб гӀалам черхалдалъунги жив Аллагьас гӀуцӀарав. Ва рес гьечӀо гьеб кӀиябго гӀаламалъе квен букӀичӀого. РухӀияб рахъалъе квен гьечӀунани, зикруги фикруги, мунагь ккедал мунагьаздасан вуссун истигъфар гьабиги, гьединанго загьирияб черхалъе нилъеца икра ккола, цоги-цогидал витаминал хӀалтӀизарула, рес гьечӀо инсанасеги рухӀияб рахъалъул гъиза букӀичӀого жив витӀун ине кканани. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан ккола дин бугила чиясе къойил жинца хӀалтӀизабизе кколеб квен гӀадинасеб жо, дуниял бугила дару, бетӀер унтун гурони жиб хӀалтӀизабулареб. Нилъер жакъа гъоб гӀакса ккуму. Дин ккуму нилъер, Рамазан муцӀалъ тарахӀазде рачӀана, рузман къуялъ рузмаралдеги рачӀана, хутӀараб маха тӀаса-масаго толеб жолъун доб центрамоналда релълъун, тетрациклиналда релълъун, бетӀер-черх унтараб маха гьекъулеб, хутӀараб ма гьекъулареб. Дин нилъее гьедин сверуму. Доб дуниял жиб дарулъун бугеб нилъеца квен гӀадин хӀалтӀизабулеб бу. Цинги рес гьечӀо нилъеда тӀад батӀа-батӀиял унтаби, идеологияби, фитнаби, фасалъалаби обществоялъулъ загьирлъичӀого. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги инсанасул унтаби чанго батӀаял лъугьана: гӀакълияб унти, гӀакълуялде кколеб унти, жиб сагъ гьабизе кколеб хӀужжа-далилалдалъун. Далил абунги, жакъасеб къуялъ молодёжалъ абулеб рагӀиги гьеб далиллъун чӀолареб, элъие далил щибин абун. Щибго лъаларев хӀехь гӀадинасев чи, пут каласгицин лъугьичӀев жив лъугьулев вуго химиялъул дарсидеги вачӀун учителасда эб химиялъул пуланаб жуялъе далил щибин абун. Щиб далил гъосие бачилеб, щибго Менделеевасул таблицаго лъаларев чиясеха? Гьелъ гӀакълу чиясул жиб кӀиго батӀаяб бу. Цо гӀакълу буго Аллагьас кьураб фитӀрияб, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвавухъе, эбелалъ гьавулаго гӀакълу бугевлъун гьави. Цо гӀакълу буго инсанас, инвалидас зарядкаби гьарун сахлъи бачӀизабулеб, киниги цо дагьаб бачӀизабураб. Гьелъ гӀакълу чияс хӀалтӀизабизе ккола. Цере херал руччабазул гӀакълу цӀикӀкӀараб букӀана жакъа къуялъ ругел чанги дагьа-макъаб гӀелму цӀалараздасаги. Цо чӀужугӀадан жий къазиясухъе ячӀидал, хӀукму цӀехун, дов къазияс гъолда абулеб бу, дуе жинца Къуръан-хӀадисалдасанищила хӀужжа-далил бачилеб, ал-Имаму Маликил рагӀиялдасанищин абун. Долъ абула, ал-Имаму Маликил рагӀиялдасан бачейила, гьев вукӀанила имаму дарил гьижра, Мадинаялъул имам, кинаниги хӀадисал жинца цинги лъазарурав ва тӀоцебе жинца хӀадисазул тӀехь МуватӀаги хъварав, гьеб хъвалаго жинца 40 сонги бараб гьеб бакӀарулаго, дудасаги дидасаги цӀикӀкӀун досда лъалин абун. Гьеб букӀана цере рукӀарал херал руччабазулгицин букӀараб фитӀрияб иманги, фитӀрияб гӀакълуги, гьединанго фитӀрияб лъайги. Жиб-жиб жуялъе агьлу букӀула. Гьаб КӀикӀуни русулъ гӀурму вехьлъуда арал руго. Гьаб КӀикӀуни русулъ гӀелму къед гьабулаго арав вуго. Вехьлъуда арав мунагьал чурав МухӀаммад-ТӀагьир лъикӀав чи вукӀана, гӀурму къед гьабулаго арав Сайгид ХӀусен Юсупгиха, гьевги къадахъан вукӀана. Цинги хьул буго нуца лъикӀав вукӀанин, цингиха абилин. Гьединанго гьаб русулъ гӀумру тукада хӀалтӀулаго арал рукӀана, ва гьаб русулъ гӀумру тухтерлъи гьабулаго арал рукӀана, Аллагьас жал-жалазе кьураб хаслъи бу. Вехь лъугьанани тухтер гьавизе, тухтер лъугьанани вехь гьавизе, кӀиявго лъугьанани Гагарин гьавун вуржизе, алдаса гӀодовейин абун парашютги босун битӀун букӀинищха? БукӀуларелъидал, жиб-жиб жо агьлуялъе тезе ккола. Ниж Хъвартихьунире ахӀана АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица рахӀимагьуллагьас, цо машгиталъе цо гьитӀинаб бакӀалда къед гьабизейин абун мутагӀиллъун ругел заманиялъ вацгун цадахъ. Дура цинги хӀалтӀулел рукӀана ГӀабдул-ГӀазизил МухӀаммадги, ГӀабдул-ГӀазизил ГӀумарги абун лъикӀал махщел чагӀи нужеда лъалел Хьаргабиса ругониги, умумулги жодор махщел чагӀи рукӀарал. Гьанже гьав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад вачӀизеги вачӀун гъозда стройкаялъул малъизе лъугьиндал, дов ГӀабдул-ГӀазизил МухӀаммад гьечӀониги цо жо абизе кӀолев чи ГӀумар вукӀана, жинца жо абулев чи. Дов ГӀумарица досда абураб ккола МухӀаммадила, жал дуда аскӀор рачӀулищила, дуца тӀухьул листал регулаго дуда малъаризе рачӀуларин абидал, мун нижеда аскӀовеги вачӀугейила, гьаб жодор хӀалтӀи бугин абун. Гурищха? Жал-жал жинди-жиндир бакӀалда чӀезе лъай буго гӀакълу, чӀечӀунани къватӀир чӀвалаха, вацал, букьаниги букьичӀониги. Гьеб жо лъазе ккеларищ гӀадамазда? Мисалалъе босани, гьанив Хизрил Рабазан вукӀина гьанив русулъа вугелъидал, нижеего дарс кьурав вуго Лабазанив ГӀумар, химиялъул дарс кьурав, цӀехе кӀиясдаго дур химикги физикги вахъизе чан суналъ цӀаларалин абун. Цин 11 суна школалда, хадуб цинги институт, университеталда, гьеб мехалъги сразуго чӀахӀиял классазе дарс кьезе биччалареб, гьединаб низам букӀула H2O-ялъулги, физикаялъулги, Аллагьасул дин, китаб-суннатин гаргазе гаргадун, дов хӀарч мерхьулел чагӀаз кирпичалъе хӀарч мерхьулел гӀадин, Къуръан-хӀадис мерхьун, чиясда баракат лъелищ? Лъоларелъидал. Гьаб заман буго, цинги я лъайги тӀагӀараб заман, щай лъай тӀалаб гьабун нилъ мадрасабазе хьвадуларелъидал, ГӀакълуги тӀагӀараб заман ще, цо чиясе щай кепек, гъурущ, цӀар щвараб махалъ дов чи гьаглъизе лъугьулев. Нилъеда лъазе ккола жив-жив чиясда жив агьлулъун вугев жух, агьлулъун вугев жух. Жив-жив чи жиндир агьлулъиялда хӀалтӀанани, обществоялда баракатги лъула, русу-жамагӀат, тухум-кьибил цебеги тӀула, дагӀба-рагӀиги далъула, къецги далъула, баракатги букӀула, лъикӀги букӀула. Гьеб лъалареб жо бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ гӀакълу. Нужеца хал гьабе, СахӀихӀул Бухари, СахӀихӀул Бухари абун лъугьула гаргадизе. Ал-Имамул Бухари кида вукӀарав, ал-Имаму Абу ХӀанифа имам кида вукӀарав, кӀиязда гуркьу кагӀан заман бугеб, цинги кинав аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гӀагарав вугев чанго анцӀ-анцӀнусго санабаз, кинав рикӀкӀад вугев абун лъаларевщинав чи. ТӀухьдузда хъвалелдасан ккола Абу ХӀанифа имамасул ученик вукӀарав Зафар абун машгьурал мутагӀилзабасан, досда аскӀосан улаго Ал-Фадл ибн Дукайн абун гӀалимчи, ал-Имамул Бухариясул учитель, дов Абу ХӀанифа имамасул ученикас досда абула, ал-Имамул Бухариясул учителасда цо жиндихъе вачӀайила, я ахӀвал, дова гьанив вуссулев чи, дургоял хӀадисал цӀалкӀизейин абун. СахӀихӀул Бухариялда жанир хӀадисал руго, амма хӀадисал нилъеда гъол лъаларо ще, нилъее гъол имамзабаз цӀалкӀун кьун гуруго. Гъос абулеб буго жинца гъосда пулан-пуланаб хӀадис абун цӀалидал, гъос абунила гьеб бугин гӀаммаб куцалъ бачӀараб хӀадис. Гьаб хӀадис бугин заман араб хӀадис, нилъеца абула насху абуравха, ай хӀалтӀулареб хӀадис, гьаб бугин хасаб хӀадис, гьаб бугин фулана, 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 гъосила жиндир гъозул ревизия гьабунин абун. Нужеца хал гьабе, гьеб абулеб буго ал-Имамул Бухариясул учителасда, гьанже жакъа къуялъ нилъер заманиялъ ругел нилъеда лъалеб жо щиб букӀинеб? Аллагьас гӀакълу кьеги, вацалха, гӀелмуги кьеги, гьеб буго жакъасеб къуялъ къварагӀараб жо. Жагьилчиясе лъикӀаб жо буго халатал чӀумалги русун, ла илагьа иллаллагь МухӀаммадур расулуллагь, истигъфар гьабе, салат битӀе, цогидаб гьабе, къварагӀел гьечӀебщинаб бакӀалде бетӀерги бегьуге, кверги бегьуге. КъварагӀел гьечӀеб бакӀалде бетӀерги кверги бегьун рухьахъ турарал гвангвараби гӀемер руго нилъерха. ТӀукӀалъ тӀаде цӀикӀкӀизе ккелищ гьелха, кколарелъидалха. ТӀукӀалъ тӀаде гьел цӀикӀкӀизе кколаро. Цере ругел чагӀазухъги гӀенеккизе ккола ще, цере ругел чагӀазухъ гӀенеккиялъулъ пайда цӀикӀкӀараб букӀула, дов инвалид вугониги, аварагас гьедин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цо нуха дарсида бицана, дов ХӀамаялда салафиялги рахъун фитна ине лъугьиндал, цо гӀолохъанав вас дагӀбадун вугила херав жиндир иссуда данде, дуца гьадин абулеб буго, дуца гьадин абулеб буго абун. Иссуца досда абун бугила, гьаб киналъулго балагь бугин, дир вас, гьев гӀолохъанав, мун гӀолохъанчи херав жинда данде гьедин къетӀейин абун. Нилъеда лъазе ккола, гӀумру чияс цӀикӀкӀун банагӀан, гӀелмуги досул жиб букӀулеблъи къуйдаса къуйде цӀикӀкӀараб. Гьединанго нилъеда лъазе ккола гӀакълуги досул цӀикӀкӀулеб букӀулеблъи, цӀикӀкӀун этаждас тӀаде вахъанагӀан цӀикӀкӀун бихьилари шагьарги русугих. Нижедаго гӀумруялда жаниб гьеб бихьаралда релълъун. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо, вацал. Гьелъ гӀакълуги чияс сагъ гьабизе ккола ва ракӀги, рекӀел унтабиги чияс сагъ гьаризе ккола. РекӀел унтаби кин сагъ гьарулел абунани, Аллагь рехсун, рехсезе малъулел чагӀазухъе инеги унха. Неца Гамидовалда цо нухалъ кӀалъай гьабидал, цо данделъиялда киналго спортсменал ракӀарараб бакӀалда гъозда абуна, Махачкалалдаса рачӀарал хӀакимзабиги цадахъ, нужер спортсменаз вукӀулин однофазный, двухфазный, трёхфазный. Нужеда лъалищин однофазный кинав? Гьев вугин цо гӀин бекарав. Двухфазный вугин кӀиго гӀин бекарав, трёхфазный вугин мегӀерги цадахъ бекарав. Нижерги рукӀунин однофазный, двухфазный, трёхфазный, амма исламалъул станок трёхфазалъ гурони хӀалтӀуларин, цо фаза камунани, гьаракь гурунани, ву-у абун, моторалъ кьулеб движок хӀалтӀи гъолъул букӀуларин. Нилъеда бихьана миллиардалде бахараб уммат кин бугеб гьаркьал кӀудияблъун, амма 2 миллион гурони гьечӀеб Палестиналъе чед кьун бажарулареб куцалъ. Щиб абун, гьаркьал руго гӀемер-гӀемерал, жигьадазде ахӀулел чи ру гӀемер-гӀемерал, амма гостиницабахъги рукӀун пятизвёздочных. Кьер-кьераб рахӀаталдаги вукӀун, цо гӀантав ине къварагӀуну дуе ав кепалдаги вукӀун. Дидаго цо гӀарабас гьедин абуралда релълъун, сирицас Дубаялда кеп бусулев вугев дун витӀулев вукӀарав ХӀалабалде вагъизе жигьад бугинги абухъ. ЛъикӀ гьечӀищха? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, вацал, цӀудурго рукӀизех. Гьелъ рекӀел унтаби тӀаса ине кканани, Аллагь гӀемер рехсезе ккола, ва рехсулел гӀадамазда, гъо малъулел гӀадамазда аскӀор ине ккола. Гьелъ абун, нецагъо Гамидовалда нижерги букӀулин лъабго фаза: иман, ислам, ихсан абун, гьеб лъабабго фаза диналдаги цӀунизе нуж ругьунлъайинх. Нуж ругьунлъайин, цинги хъат чӀвана гъоз. Цо фаза камунани, яшав йохъха, яшав йохъ. ГӀакълу бугевилан хӀалев вукӀула, гьагав ватула, мугӀтазилатал гӀадинан. Цо загьиралда шаригӀат гьабулевилан ватула, чухъа халалъиги, мегеж халалъи гурни факъирасул щибго батуларо, кеп гӀуркьалда кайфават гьавулев вукӀиго руго. Гьел чиясе гьеб кӀиябго нухда бачизе кканани, ихсан, тарбия, воспитание букӀизе кколах. Нужеда чӀехӀиязда нижер эмен лъаларел чи гьечӀо чӀехӀиял хераздах. Кутакалдаса гьекъолев чи вукӀанин бицула чӀехӀияс. Мунагьал чуре ГӀисал ХӀалиматица абун буго, цинги Юсупица гӀаракъи тун бугин рагӀараб замания, жинца хӀамияб дарайдул гурде гьабилин эсэб тананиланх. Тана дос доб, тӀарикъаталъул нухалдеги лъугьунх. ЛъагӀалица цебе гьекъолдулев вукӀарав чияс Исуца абулан, лъагӀалидасан ХӀусейни МухӀаммад ГӀуриясул тарбиялъулъе лъугьиндал жинда тӀаде вачӀулев гьекъолев чиясул хӀал чӀвалаанинамх. Доб махалъ лъагӀалида жаниб цо нухалъ гурунани, устаргун дандчӀвалареб заманаялъ миллион нухалъ гьеб балагьиялъул асар цӀикӀкӀараб букӀана жакъасеб къуялъ ругел кьер-кьерал вагӀзабасагих. Интернет кьабун цӀунугел вагӀзабасайище исламияб дин буго, рекӀелъан рекӀелъе билълъине кколеб жо, хъалалъан билълъараб жо хъалалъан инеги улагъух. Хъалалъан инеги улагъ. Доба цо казбеказул, доба цо русу бу тӀукӀцӀарлъун гурони чӀоларелха. Дове вачӀарав цо участковаясда абун буго дос, цинги ха жодор гьаниб тӀукӀцӀарлъулел гӀадатги букӀулан, дос абун жиндие ургъел гьечӀин щиб лъуниги, жиндирин гьеб цо гӀиналдасан жанибе улин, цо гӀиналдаса къватӀибе улин, досда цӀар лъун бугоан сквознякин абух. Сквознякин абух. Гьелъ гъол бицулеб гьабулеб жо гӀибадат сквозняклъун гьечӀого букӀизе кканани, нилъер гъол сквозняк гӀемерал ругел, нилъ рукӀине ккола рекӀел муцӀа рагьулеллъунха, вацал, рагьулеллъунха. ХӀакъикъаталда нижеда гӀелму чиясе чӀухӀиги фахруги кьулеб жо батана, хасго жагьилал гӀадамаз гъов чи кӀудуги гьавулев вугунани, мугъ кьоларелги гьарулел ругунани, дагьа-макъа гӀарац кисинибги къазавулеб бугунани, доба гьаниб мажлисахъ цевеги гьавулев вугунани, депутатасдасаги, досулалдасаги, думаялда вугев кӀудияв чӀухӀи асул букӀинарищ? Гьеб чӀухӀи бекизе кканани, чи жив вукӀине ккола жив ракьалдаса вижарав вукӀин лъалевлъунха. Гьеб лъазе кканани, чиясе рес гьечӀо жинца жиндир рухӀияб рахъ цӀикӀкӀизабичӀого, дуниялалъул материальный тӀугъяналъ жив къусизавичӀого вукӀиз. Гьеб мехалъ чи лъугьула рухӀияб рахъ жиндир камиллъараб заманиялъ хъулухъ кьуниги хъулухъалъ гуккуларевлъун, гӀарац кьуниги гӀарацалъ къусизавуларевлъун, къуват кьуниги къуваталъ чи инжит гьавуларевлъун. Нужеда КӀикӀуниса ГӀусман лъала. КӀикӀуниса ГӀусманиндалъун нилъ чӀухӀизеги чӀухӀула, мунагьал чурав Баудин ХӀажияс гӀемер бицулан, ХъарагӀали МухӀаммадил лъугьа жив къед балев вугев заманаялъ цо гӀолохъанчияс муцӀа буханила ГӀусманилха. Дос досие дов рагьичӀила. Хадув цинги дов арама къватӀив вакканила гъовха, гъос жинда абунила Багьудин ХӀажиявин, гьал гӀолохъабазда кколин кеб хӀуркьалда ругев жив регӀун вукӀулев абун, живин КъахӀиса ХӀасаница кьурав вирд гьабулев вукӀанин. Хадув гъос жинда абунила, Багьудин ХӀажиявин жив хун вугилан рагӀараб заманаялъ, дуца жив хехго вукъин, доб мугӀрул тӀугьив жив вукъун вугеб бакӀалда, жив хӀинкъун вугев гьаб хӀукуматалъ черх бугев чийин абун, музеялде жив вачизе гурин абуха. Гьелъ нужеда лъала ГӀусман щибго чӀухӀи гьечӀев чи вукӀиха. Жиндир чурхул къуват бугин абун, чияда зулму гьабурав чиги гьев вукӀичӀо. Амма нилъер гьаб русулъ чамас зулму гьабичӀебха. Чамас гьабичӀеб гьаб русу зулмуха. ГӀарац бугезги гьабуна гьаниб зулму, хъулухъ бугезги гьабуна гьаб зулму. Ще, дов материальный тӀугъян рухӀияб рахъалдаса цӀикӀкӀараб букӀиялъ. Гьеб буго, вацал, нилъеда лъазе кколеб жо. Гьаб нилъер русу буго кӀудияб русу, амма Аллагьас цӀунараб русу буго гьаб. Жеги гьаб русулъ чияс чи чӀвачӀоха. Велъ нилъер русулъ бидул тушманлъи гьезеги гьечӀоха. Цо гӀажаибго Аллагьас цӀунараб русуги буго гьаб. ЛъикӀал-лъикӀал чи мутагӀиллъун цере жанир рукӀарабги буго гьаб. ХӀусейн МухӀаммад ГӀуриясде гӀунтӀун гьанив жанив цӀаличӀев чиги вукӀичӀо. Нилъехъа чи гьесухъе арама гъос абураб рагӀиги буго, бищун гӀемераб аварагасул равхӀани жиндие кӀикӀуниб рещтӀанин абуха. КӀикӀуниб рещтӀанин абуха. Бищун гӀемераб аварагасул равхӀани. Ва хьул буго, нужеца дунги батӀалъи гьечӀо, дунги нужедаса лъидал кколев, нилъеца нилъер вахӀдат цулъи цӀунилин абуха. Гьуркьу рахъулел цо-цо, семья без урода не бывает-ин абула, цо-цо гьединал гьуркьу рахъарал чагӀаз нилъеда гьуркьу питнаги бекьиларин абун. Нилъеда цере ругез малъараб гьабун, нилъ берцинго рекъон нилъер русу гӀуцӀулелги рукӀинин абун, щай гӀемерисел ригьнал нилъер цоцалъидал рукӀулел, нилъ лъикӀ ругунани, нилъего лъикӀ букӀулах, нилъ квеш бугунани, нилъего квеш букӀулах. Гьав ХӀасан-хӀажиги гӀемер русабалъ дибирлъи гьабурав чи вуго. ГӀемер русабалъ дибирлъи гьабурав чи опыт бугев вукӀула. Гьал бакълъадерил гӀадат буго, жодорго русулъ аз дибир гьавизе дибирлъун чи толаро, цо чанго русабалъ дибирлъи гьабун хадув гуруг. Гьав нилъее жодорго русулъ дибирлъун толев гӀадин гӀемер бакӀалда опыт щварав чи вугох. Нужеца асдасанги пайда бусех. Пайда буси кин букӀулеб, тукан рагьараб гӀоларо тукаде гъоб къайи бусе чи рачӀул гьечӀони, кигӀан кӀудияб тукан букӀани щиб бугеб? Ниж гьаниса хъварти хьулел ула мингьажалъул дарс бусизе, хадуб махӀалиялъул дарсги бусизе. Дибирас ГӀумари къамал руго гьанир вахтаялдеги рекӀун гьаниса. ГЭСалде щвезегӀан 12 километраялъ вахтаялда рекӀун цин-цин гӀодукӀизе бакшун цин-цин щвечӀого махсара хучӀалда алгиха. Цайги дибирас ГӀумар цогидал цинги бакшани гӀодукӀун щвечӀони цинги эхе дахъу-дахъ, дахъу-дахъ гьелегиямун лъуваса пешком ине ккулан, 3 километраялъ хъварти хьунве, 6 километраялъ вилълъун, 24 километраялъ вахтаялда рекӀун цохӀо дарс бусизех. Жакъа нилъее аскӀо мадраса буго. Гьаб русулъ букьарагӀан цӀаларал чи руго, лъица нуж гьукъун ругел гӀелму тӀалаб гьабизех? Гьаб магӀишат, вацал, кигӀан нужеца тӀалаб гьабуниги цо къуялъ, цо къуялъ нилъехъ гьаб толаро. Цо къуялъ нилъехъ гьаб толаро. Дихъе вачӀарав цояс абуна, цӀар бициларо, бица, нужеда лъаларищха довги, гьанив жан вукӀинарищ довха? Дос абуна, ГӀали-хӀажавила, дур гьаб мина гурони ракь гьечӀевищанцан гьечӀинан. Цо-цояс гъоба кколеб букӀанила хъарчихъ-гӀебеде, дуцаги щвейила кквечӀебилан. Нецца абуна, доб ккуразул ракь кквечӀесе щулин досул ясги ячун. Гурищха? Додин ккунги вугоан досул жиндиргогиха. Гьелъ нужеда ккуге кигӀан гӀемераб гӀарац. Гьав ГӀали-АхӀмадцаги, гьав Мусацаги гьабуниги азухъги гъоб хутӀуларо, бичӀчӀулеб бугури. Бахъун ула гъобха. Бахъун ула гъобха. Азухъ щибго дихъги толаро, вацал, киназухъго толаро. Нилъехъ толеб жо буго нилъеца цебе битӀараб жо. Дов Нурудин АхӀмадида абун буго МухӀаммадица эменин дур цо васият бихьизабейин абунха. Ос ав МухӀаммадин жинца жинди жо цебе битӀун буги, Мавлана Судиница абухъе пицӀ гьаничӀ чӀван ос гьаниб мегӀерда цебе лъикӀин гъабин абунха. Жив хвараб мехалъ гӀадамал жиндихъе рачӀуларин, духъе рачӀулин, букьани кваназарейин, букьани гьаругейин. Гурищха? Букьани гьаругейин. Гьевила цӀодорав чи. Нужеца цониги чи вихьизаве, хӀеж-гӀумраялдаса нахъвуссулаго яги Америка, Англиялдаса нахъвуссулаго, къаву цӀураб сумка хадуб бачӀизе тулев. Цониги чи вугев нужер? Амма тери гӀадин къварагӀун нилъеда дин бичӀчӀизеха. Жакъа бугеб проблема бу нилъер мафгьум, понятияби хисих. Понятияби хисих. Халалъунин гӀайибги гьабуге, вацал, гьелъ зикруги гӀемер баче, фикруги гӀемер гьабе, черхги сагъ гьабе. Черх кинха сагъ гьабила? Садакъа гӀемер кьун. داووا مرضاكم بالصدقة. Садакъа гӀемер кьунха. Гьеб садакъаялъул рахъалъ гьаб нилъер русу дун разияб хӀалалда гьечӀо гьабха. Нилъер русу кӀудияб русу бу. КӀудияб русуха. Дун щвана РахатӀе, РахатӀа машгит рагьулеб къуялъ, лъозул машгит баялъе бетӀерлъи гьабурав чияс абуна, жодохъа цо хӀакимлъуда вугев чияс 18 миллион кьунила гьанибеха. Жакъа нужеца дида вихьизаве машгит-мадрасаялъе 5 миллион кьурав чиха. КьечӀеблъидалха, кьоларо, вацал, кье гӀарац. БичӀчӀулев гури, де гуро. Аллагьасул рукъалъ, машгиталъ, нилъехъа доб. Женский мадраса буго гьадаб ала гъуркь, тӀад бихьина гъуркь. КӀудияб русу буго нилъерха. Неужели нилъер цо кафараталъе бахъизе дагьа-макъагӀаги жо гьечӀев чиха гьечӀев? Отдельно ясазеги бай, вац, отдельно ходги. Гьав ХӀасан гур гьелъие векеранхъдизе ккол, гьаси гьанивего вачӀун, нилъее вагӀза-насихӀатги абун, нилъер хваралги тӀуран гӀеларищ гьасие, стройка гьабизегийищ гьав тӀамилев? Я. СтройкагӀаги нуецаги гьабизе бегьилари? Бегьилия бегьилари, вах? Нилъер русу гьитӀина гьечӀелъидалха. Нилъер русу жо гьабулай русу гьечӀо, нужда квеш бихьугица абунинавха. Просто нилъер русу буго мех-меха гьанкӀезабизе кколел русу. ГӀали-хӀажиясул тукада аскӀо цо кӀиго хери гӀадан йикӀана, гьал чӀахӀиял лъаладой лъазу букӀулан цо щар чӀвадулев цо кӀудияб гӀаба. Мех-меха нилъер русу дов щар чӀвали гӀадин багъа бачаризабизе кколаха. Багъа бачаризабизе кколаха. Гьелъ, гьеб буго жиб-жиб рес бугев чияс цӀикӀкӀун кье. Гурищха, шара бахъурун нилъер изагӀан рес гьалда ругел чи. Щиб гьелъул кколеб цо машинаялъул бампер чӀухӀанани чан хулебха? Ява жиндир ватӀаналъе, жив гӀараб русулъе цо бампералъул багӀаги гьабизе бегьиларищ? Нужер цониги чи вихьизаве букӀараб машинаялъул бампер чӀухӀанан гьадинго гъоб тулевха, бампералъул гӀанги къимат гьабе нилъерго русдалха. Нилъерго русдалха. Неца бажара жо гьабулаха, вацалха. Гурищ вугеха. Фонд Инсанале кье, фонд Молодёжале кье. Неца лъагӀалица цебего кьула лъагӀали гӀарабгоха. Дун Хасавюрталда харж буго чи гуругех. Нужер харжалги ругел заманиялъ, тукабиги ругел заманиялъ, магъил хурзалги ругел заманиялъ, горица бухун цо суналъ мех бухараб нилъеда лъала, щибго щвечӀо кӀикӀун дерихъ. ГъутӀухъ балагьун ана лъагӀел. Неужели цо кӀиго гъветӀ тезе бегьулари машгит-мадрасаялъеха? Бегьулари, вацалха? Я, бегьулелъидалха. Цо даб къартӀ букӀиз ккола. Аллагьас абулеб бу, цо кьунани 10 кьелин амух, 100 кьелин амух. Аллагьас абулев, нилъеца ГӀусман асхӀаб веццула, асхӀабзаби реццула, нуеца хала ГӀусман асхӀабас кьунщинаб жоялъухъ балай, 1000 варани рулъул цӀураб кьезе кканани, жиндие чанго нуха цӀикӀкӀун кьулеб Мадинаялъул базаргабиги рукӀун, 10 кьурасе кьелин абун, лъица дуе гьеб кьулеб, Аллагьас кьулин абун, кинаб иман букӀиз кколеб? Гьелъ нилъер иман загӀип ккубух. Иман загӀип лъугьараб маха къувалъула, радакье тагьажудал разеги рахъе, ругьали каказде «ХӀайя гӀала салат» абидал каказдеги рачӀа, радал бакъанида вирдалги гьаре, хвел-хубалъул пикруги гьабе, букӀани РабитӀайилан цӀар лъегъала, букӀани ЧамасакӀилан цӀар лъе дуца гъола, рузман къоялъ гӀаги умумузул хабадеги, нилъее магӀишат гьабулаго мугъ хӀуларал дол умумузул хубалги рихьизе, дозда аскӀор рукъарал нилъер нилъедаса гӀисиналги рихьизе, нилъ руссулеб бакӀ нилъеда кӀучечӀоги букӀизе. Бегьиларищ гьеб жо, вацал? Бегьулелъидал. БитӀараб бицани, дида гаргади чӀалгӀунги букӀула, вацал. Кин-кини чӀалгӀун гурухъ. Жакъаги гьебилаха, сваканги вукӀула, гьанже русу-русу бугелъидал, цинги дихъа ккараб жо батани, тӀасаги лъугьа, бичӀчӀулев гури. Амма нилъее лъикӀаб бокьун гурунани, я Дагъистаналда батӀалъи гьечӀо, цониги абураб жоги гьечӀо, цинги тухтерасухъа цин-цин укол мекъса ккезе бегьула, цо-цо цебехун гьабураб киниги ккечӀо букӀизе бегьула, амма дов тухтерасул мурад букӀула, ракӀ унтарав вугунани, гӀарац къварагӀарав гуроха, дов унтарав чи сагъ гьаве, унтарасдаги доб бичӀчӀизе ккеларищ? Кколелъидал, халалъуни гӀайибги гьавуге нужеца, цадахъ рекъон гьабе, дунги Хасавюрталда вугониги, нужелъ гӀахьалав чи вугох. Бажарараб жо дицаги нужее гьабизе вуго, щиб бугоних, дида бажарараб жо гьабичӀого тезе гьечӀо, сундуго рахъалъ бугонигих. Сундуго рахъалъ бугониги, Аллагьас нужееги тавфикъ кьеги цадахъ рекъон, дибиргун, нужгун, бугавулгун, цогидалгун рекъон, гьаб русу Аллагьги аварагги разияб куцалъ нухда бачизе, нилъедасан хӀисаб-суал гьабулеб къуялъ бажарараб куцалъ нецаяб нухда тӀамунаха, БетӀалла. Ниж дур загӀипал лагъзал рукӀана, захӀматаб заманиялъ ратарал, мун тӀаса лъугьайила нилъее гӀузру гӀаги букӀизеха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.